anai sĭ mơ̆ đaŏ hăng sa dơ̆ng sa pă tơ ñu dih. Mơ̆. Yua anŭn tơlơi anai kơmơi kiăng ră ruai anai lĕ ñu hil nač ƀuah lu mơta tơm năng ñu čih sat. Amăng trang Facebook. Leh dơ̆ng ñu gač anăn tơlơi ƀing rơpul ƀuah kơ bruă ñu ngă ƀu hiam. Lu mơta yơh, wơ̆t công an ninh, công an xã, công an huyện, tỉnh Gia Lai, tỉnh Đắk Lắk, lu. Pô sơkai ya danh, pô Facebook kơ anai. Tơdah ih ƀuh Facebook kơ anai lĕ, ñu yua rup kâo, anăn kâo, ih khŏm tŭt lăng trang cá nhân ñu pô. Trang cá nhân ñu pô lĕ, ñu čih ñu lĕ yêu Việt Nam. Tơlơi pô pơhiăp ñu anŭn, pô hră ñu. Yua anŭn met wa ah, kơ tơlơi anai ta ƀuh. Ñu mĭn ñu ngă tơ anŭn lĕ, kiăng ñu pơmluk. Kiăng ñu tui ngă, kiăng ta huĭ kơ ñu, samơ̆ ƀu hmâo ƀai jai, mơ̆ hŏk mơak kơ abih bang bruă ñu hmâo yua dah ñu. Bruă hơget ñu thâo hil, bruă hơget ñu thâo nač, bruă anŭn lĕ bruă jing tơlơi soh kơ ñu pô. Yua anŭn mơi dŏ đuaĭ čar arăng lĕ ƀu djơ̆ mơi đuaĭ yua kơ pơdrŏng sah, ƀu djơ̆ mơi đuaĭ yua kơ prăk mah, mơi đuaĭ yua kơ ñu tơjuă. Yua anŭn ayŏng adơi, abih bang mơi hmâo kơdŭn ôh. Khă dah ñu čih anăn, khă dah ñu tui mă anăn, khă dah ñu gač anăn. Anŭn bruă ñu tui hluai kiăng gač kơ anăn kơ mơi yơh. Yua dah mơi lĕ pô kơtŭ ôh, pô phung roh kiă kriê kơ lŏn ala sang anŏ pơblah kơ ta pô. Yua anŭn anai ih ƀuh tơlơi phiăn. Ih dŏ lŏn čar Việt Nam, ayŏng adơi plơi pla. Hlâo ih či ngă sang, ih khŏm nao đaŏ pơ ñu mơ̆n. Hlâo ih či nao đuaĭ hyu plơi adih plơi anai, ñu ih khŏm lĕ mơ̆ng ñu mơ̆n. Či ƀơi tơlơi tŭ yua, tŭ tưn, či ƀơi hăng tơlơi geh găl, ñu tŭ ơ leh tơlơi phiăn geh găl ană mơnuih. Yua anŭn, anŭn tơlơi anai mơi kiăng ră ruai anai kơ ƀuh lŏm ta. Yua ană kuar, ană tring ta, tŭ huĭ, tŭ rŭng răng, tŭ ƀơ̆ng pơkăt kơ tơlơi hơdip kơnuk kơna kơ anai. Anŭn ơ ayŏng adơi ană kuar. Mơi thâo tơ ih dŏ anih lŏn tap. Mơi thâo tơ ih tŭ rŭng răng, mơi ƀuh tơ ih hmâo tŭ rin ƀun tŭ čŏk hia. Samơ̆ abih bang tơlơi anai lĕ, dăng tơ ih pô, hăng tơlơi anăm lăng kơ bruă ñu ngă tơjuă ih anăm huĭ kơ ñu. Hiư̆m lĕ, mơi kơ lĕ kiăng huĭ anăm huĭ kơ ñu lĕ. Mơi kiăng tơ ih hmâo pran jua, hiăp kơdơ̆ng nao hăng ñu tơlơi geh găl. Yua hăng tơlơi phiăn kơ ñu pô, hiăp hăng tơlơi ñu mơ̆n. Yua anŭn mơ̆ng tơlơi phiăn ñu tơdah ih tui duah tui lăng, ih khŏm hrăm lu tơlơi phiăn ñu ayŏng adơi plơi pla ană kuar ah, ih thâo yơh. Ih lăng hlơi pô tŭ hơdip lŏn čar Việt Nam hơnai, Yuan ñu hrăm tơlơi phiăn lu mă. Leh dơ̆ng ta ih hmâo pran jua ih hrăm tơm kơ luật quốc tế, kơ bộ luật nhân quyền. Ñu hmâo. Anŭn ih tui hrăm, tơlơi anŭn yơh tui pơgang tơ ih, ih lăng tơlơi phiăn ih ƀă ñu pơtŭ yua, ih lĕ bruă ñu ai ñu, bruă ta ai ta. Čang čai ih anai ñu hmâo ngă sat ih tơ anŭn ih lĕ. Samơ̆ djơ̆ hrơi mông, mông ñu ngă sat kơ ih, hiư̆m pă mông anŭn ih hmâo dơ̆ng mơ̆. Mông anŭn ih pơčang ta. Anŭn anai bruă anai lĕ, ƀu djơ̆ ha čô tui ôh, kơ abih bang ayŏng adơi ta, khŏm hơbah hơpran jua khŏm lĕ tơ ñu. Lĕ tơ ñu ƀơ̆ng lŏn ta, lĕ tơ ñu mă gŏ. Ñu lĕ pô ană plơi pla, kơ ñu ƀing ñu tui, ñu lĕ ƀing ñu đại tớ kơ người dân đuč, ñu lĕ samơ̆ abih bang bruă ñu ngă mơ̆ ñu lĕ đại tớ mơ̆. Ñu ngă wô kơ người dân, tui hluai ñu kiăng pơdjai kơ ană plơi pla. Lŏn tui hluai ñu kiăng mă. Pơ̆i tlao ñu kiăng ñik ñak, kiăng čăm ƀing ñu ngă. Ka hiăp ôh yŏng tơkai, ka hiăp ôh yŏng tơkai. Yua mơsĕ anŭn met wa ah. Tơlơi anai mơi kiăng dah anai lĕ ră ruai brơi pơ ih thâo mơ̆n, thâo klă. Yua ră anai abih bang ayŏng adơi ta ƀu hmâo kơdŭn ôh kơ bruă kơnuk kơna phung roh sat anai ñu ngă kơ ta pô. Mơi dŏ pơ Thái anai mơi thâo kơ bruă ngă ƀing lŏn čar Việt Nam, ñu ngă sat kơ ayŏng adơi plơi pla ta mơ̆n. Ƀing phung roh anai, kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Pô met wa ayŏng adơi ta dŏ čar Mi kơ kai ih kơ thâo ngă ñu tui nao pơtruh kơnơ̆l pơphat kơđi, tui pơdah hră kơ ñu ngă. Yua anŭn, anŭn anai abih bang kơ bruă ta ngă, đa lĕ hiư̆m lĕ ƀing pơ Mi, đa hiư̆m ƀing pơ Thái Lan, đa hiư̆m lĕ hmâo pơ anih Việt Nam dih. Anŭn yơh, ñu hmâo kơnơ̆l ñu. Việt Nam, ñu khŏm thâo tơlơi phiăn kơ Việt Nam mơ̆n, ñu ƀuh kơ bruă arăng ngă sat. Pơ tơlơi thâo, tơlơi ƀuh, ƀuh lĕ ƀing ñu, pơ tơlơi thâo pơ Mi, pơ tơlơi dưi pơ anih lŏn čar Mi. Ñu hmâo tlâo črăn, tlâo črăn anŭn. Yua anŭn ayŏng adơi. Anŭn abih bang bruă hơnai ta ƀuh ayŏng adơi ta hơpran jua. Pơ bang pơ Mi dih hơnai lĕ, ayŏng adơi met wa khua mơduôn ta lĕ. Ƀu đuaĭ tơpul dih, tơpul dih, anai ta anăm rŭng tui kơ tơpul ôh. Ta nao jơlan jĕ yơh. Ƀing ta lĕ ƀing ayŏng adơi ta ră anai lĕ ƀing pơ Thái, Campuchia, pơ Việt Nam, ta jing ană plơi pla, ta ƀu djơ̆ khua pô hlơi ôh. Hiư̆m lĕ, tơdah ta ngă, ta jing ană plơi pla kah, ta tui jing prŏng. Tơdah ta pơmĭn ta lĕ kâo khua ih kâo anai, prŏng ih kâo anai, tui hluai kâo, kâo kiăng ngă. Tui hlơi kâo kiăng pô ƀơi tơpul kâo kiăng ruah mă mŭt tơpul anai tơpul kơdih kâo kiăng ngă khua. Tơlơi anŭn ƀu thâo jing bruă ôh ayŏng adơi. Anŭn yua dah kâo ƀuh lŏm ta, met wa ta. Ană mơ̆n kar kaĭ mơ̆n. Tơlơi ruă ruai kơ tơlơi tơpul anai. Đa lĕ mŭt tơpul mơi kah hmâo tơlơi dưi. Đa mŭt tơpul kol tih kah hmâo tơlơi tlaih. Tơlơi anŭn kơnơ̆ng brung tơđôč ayŏng adơi. Abih bang ƀu hmâo ƀu lĕ ôh. Tlaih. Tơdah ta hmâo hơčrăn ƀu hmâo hơčrăn. Pơ ƀing čar tač rơngiao anŭn bruă ñu mơneč bruă kơđi čar anŭn ñu. Yuan pia anŭn đánh lạc hướng kơ Đảng Cộng sản Việt Nam. Đa tơpul dih, đa tơpul dih. Tơpul ih ƀuh dah ih kiaŏ pai, dah ih kiaŏ djruah kar kaĭ mơ̆n. Sa drơi dah ih kiaŏ ñu hmâo. Samơ̆ ñu lu tơpul, ih thâo mơ̆ kiaŏ ñu thâo. Bruă anai kơ Cộng sản ñu kiăng ngă lu ta. Tơdah sa tơpul Việt Nam thâo đôč, hlâo dih. Cộng sản ñu kơñăm tăm yơh. Phung sang ană čư̆ ñu kơñăm lĕ blah tăm ñu lu mơneč lu hơdră ñu lợi dụng. Ƀuh yơh. Truh Việt Nam thâo djai. Yua anŭn. Anŭn ră anai dơ̆ng kăng lu tơpul dơ̆ng Cộng sản anai ñu thâo, thâo kơ ñu thâo anŭn kiaŏ tui ih jing. Pô dih lĕ kơ ñu sat, pô dih lĕ kơ ñu sat. Tơdah sa čô đôč lĕ kơ ñu sat anŭn. Quốc tế ƀơ̆ng ih pah. Anai lu tơpul. Yua anŭn met wa. Kơ tơlơi anai ta ƀuh. Mơi kiăng ruă ruai anai, tơdŏn brơi tih thâo. Ruă ruai kơ bruă ngă. Tơlơi hơdip ƀing ih anăm lăng kơ tơpul ôh. Ƀing ayŏng adơi ta pơ Mi dih lĕ ƀu hlơi kŏ prŏng kơ thâo, thâo hluh lu tơlơi arăng, puăi tlâo, lĕ tui kơ nao pơ anăp. Ƀu hmâo tơpul kơ, hmâo rơma năm čô ƀôdah 10 čô tơpul kơ nao. Ƀôdah đĭ, arăng ngă sat kơ ta. Pơ tơpul dih dơ̆ng nao, ngă sat. Anŭn bruă anŭn, hăng tơlơi yôm. Tơpul dih tŭ, tơpul dih tŭ, abih bang thâo khăp kơ ană plơi pla, kiăng pơtlaih kơ plơi pla sosai. Anŭn tơlơi kâo pơhiăp anai lĕ kâo kiăng lĕ kơ ayŏng adơi ta, ƀing pơ anih lŏn čar Việt Nam. Wơ̆t kơ met wa ayŏng adơi ta dŏ pơ Thái, wơ̆t ană kuar plơi pla ta dŏ anih Campuchia. Brơi ta thâo mơ̆n kơ tơlơi anai. Ta anăm mŭt tơpul anăm lĕ tơpul pô dih, tơpul pô anai ôh, abih bang bruă ta mơsĕ sosel. Anŭn hmâo mơ̆ ayŏng adơi ta tơña, ñu tơña kâo lĕ ih tơpul hlơi lĕ. Yua anŭn kâo ƀu thâo lĕ kơ ñu, ñu jing, čah kâo lĕ anŭn pap mơ̆. Ñu jing lĕ, ăt phung kăp mơ̆. Anŭn kâo lĕ hĭ lĕ, tơpul kâo tơpul ană plơi pla đôč. Jing yua hơget kâo lĕ kiăng lĕ ta ană plơi pla lĕ. Jing ta lĕ mơnuih đôč đač. Mơnuih ană plơi pla. Hmư̆ pô arăng tơdah pô hlơi kơ kŏ kơnâo. Hmâo tơlơi mĭn tơlơi rơgơi anŭn ƀing gơ̆ ih yă. Pơ ta ană plơi pla ta hơdip kiăng tơlơi mơak đĭ yơh, ta pơkơdơ̆ng anai. Pơkơdơ̆ng hăng kơnuk kơna Yuan anai. Ñu ƀơ̆ng lŏn ala ta, tŭ juă ta. Yua anŭn ayŏng adơi. Abih bang. Anŭn tơlơi kâo pơhiăp anai anŭn rĭm čô ƀing ih ƀuh, dah ih ƀuh ih lăng. Ƀing ih mă bruă ayŏng adơi ană mơ̆n. Anăm lăng tơpul ôh. Tơpul ƀing pơ Mi dih lĕ arăng yap ayŏng adơi khăp tiểu bang. Đa tring dih ih thâo laih pơ Mi dih. Pơ Mi dih đa tơpul dih, đa tơpul dih ataih kơ ƀiă mơnuih. Đa một tiểu bang lĕ 100 čô, đa sa tiểu bang lĕ 200 čô, 300 čô, 400 čô lăm sa tiểu bang. Pơ tơdah ngă hơbĭt, pơ sang jơnum hiư̆m pă. Yua anŭn, tơlơi jơnum lĕ kơ ka đa jơnum sang Mi. Đa ta mơnuih Jrai rao lu lĕ, dŏ tiểu bang pơ Mi dih kơ hmâo prăk gum gôp, đa kơ thuê sang Mi. Đa hmâo prăk thuê lĕ kơ nao jơnum tăm Mi. Anŭn tơlơi phiăn. Hmâo hmâo kah. Yua anŭn. Pơ dah ƀing gơ̆ hmâo prăk lu ƀiă dơ̆ng kơ tloh blơi prăk, blơi sang Mi kơ jơnum. Anŭn yơh, anŭn dơ̆ng yơh tơpul dơ̆ng kơ tơdah ta kiăng ta mơ̆ dŏ tơnap mơ̆n. Arăng dŏ tŭ juă mơ̆ tơ ñu, tui pơdŏ pơ Thái anai, ƀuh kâo kiăng mŭt tơpul dih, đa mŭt tơpul anai. Pơ kiăng yap tơpul hiư̆m arăng mă bruă arăng pơtlaih yua tơpul hă, ƀôdah arăng pơtlaih yua tŭ juă kơ ană plơi pla.